So what's in the box? Well, it's my special box. Okay, but what's inside of it? Well, that's for me to know and you to not know. Is it something that's gonna get us arrested? Yeah, just trust me on this. It's better if you don't know. There better be something totally normal inside of this box. FBI, open up! There better be something totally normal inside of this box. There better be something totally normal inside of this box. Ha! There better be something totally normal inside of this box. Ha! There better be something totally normal inside of this box. There better be something totally normal inside of this box. There better be something totally normal inside of this box. FBI, open up!